74 азы размӕ райдыдта Хинган-Мукденскаг, ӕндӕр ныхасӕй та маньчжуйраг хӕстон операци. Дыккаг ӕппӕтдунеон хӕсты кӕрон уый уыд ахсджиагдӕр цаутӕй иу. Йӕ сӕйраг хӕс уыд Японийы Квантунаг ӕфсад ныццӕгъдын, уыимӕ ма Монголи ӕмӕ Китайы цӕгатаг зӕххытӕ япойнаг интервенттӕй суӕгъд кӕнын дӕр. Фарӕстӕм августы 1945 азы советон ӕфсӕддонтӕ Харбины, Чанчуны ӕмӕ Гирины ахст горӕтты райдыдтой ныббырст. Сабыр фурды флот та йе ргом сарӕзта Юка, Расин ӕмӕ Сейсины денджызон базӕтӕм. Афтӕмӕй Японийӕн Маньчжури ӕмӕ Кореяимӕ бастдзинад нал уыдис. Ацы районты знаджы цардхъомдзинады ӕвдисӕнтӕ ныппырх кодтой. Уыцы иу рӕстӕг Фӕсбайкалы фронты ӕфсӕддонтӕ та фӕуӕлахиз сты Калгайнаг, Солунаг ӕмӕ Хайлараг фронтты. Ӕстӕсӕм, нудӕсӕм августмӕ ӕфсӕддонтӕ рахызтысты Маньчжурийы сӕйраг административон ӕмӕ промышленнон объекттӕм ӕмӕ сӕ бацахстой. Августы кӕрон Харбины, Гирины, Чанчуны ӕмӕ Мукдены фистӕгцӕуджытӕн ӕххуыс кодта уӕлдӕфон десант дӕр. Хинган-Мукденскаг операцийы йӕхи хъӕбатырӕй равдыста нӕ зындгонд ӕмзӕххон Плиты Иссӕйы бӕхджын ӕфсад дӕр. Плийы фырты руаджы уӕрӕсейаг ӕмӕ монголаг адӕмты хсӕн фӕзынд ӕфсымӕрон ахастытӕ. Квантуны ӕфсад уацары ист куы рцыд, уӕд Япони кӕронмӕ басаст. Уӕд кӕронмӕ ӕрхӕццӕ Дыккаг дунеон хӕст дӕр.